Һез әзерме, башлайбызмы? Әзер, башланык. Әйдәгез, елмайыгыз. Шәүрә безнең флешмобта катнашып, үзенең данлыклы нәселе турында бай һәм йөкмәткеле мәгълүмат биргәйне. Күрүегезсә, ул безнең бүген тапшыруыбызның хуҗабикәһе. Ысынлап та, ятып калгансы атып кал тидер безнең халыкта, һәм был минең тормыш девизым. Ата-бабалардан калган яхшы хезатта. Әйткәндәй, минең аккаунтка язылырга онытмагыз, дуслар. Хәерле сәгатьтә, ватандашлар. Эфирда башкорттар. Һеҙҙе табыныру башҡорты. Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт саралары хеҙмәткәре Урал Ниғмәтуллин Һәм данлыклы туйсылар нәҫеленән егәрле һылыу хеҙмәттәшем Шәүрә Туйсина сәләмләй. Безнең флешмобка кушылыгыз. Башкиры лайф, башкирым быть модно, тамырын кайдан хэштегтарын куйырга онытмагыз. Мин Башкортостандың халык артисты, Россия Федерацияның атҡаҙанған артисты Рамил Мәүлит улы Гайзуллин. Үҙем сығышым Белорет районынан, Татлы ауылынан, хәҙерге ваҡытта Межгорье тип атала, ырыуым Ҡатай. Һәм үҙем бәләкәй ваҡыттан Ҡурайҙа уйнайым. Шулай итеп, ҙурая килеп, Ҡурайҙы Башҡортостанда ғына түгел, Россия Федерацияһынан тыш, Ҡаҙағстан, Ҡырғыҙстан һәм башҡа күп кенә илдәрҙә Ҡурайҙы башҡа халыҡтарға күрһәтеп уйнап йөрөйөм. Меня зовут Алакаев Артур. Я работаю в сфере информационной безопасности. Мы с семьей переехали из Уфы в Санкт-Петербург. Я знаю 9 поколений своих предков башкир-вотчинников из рода Канлы. Самый ранний Ишкирда. Его внук Алакаев дал начало фамилии Алакаев. Еще одна моя ветвь из рода Дуван. Тоже башкиры-вотчинники, которые проживали в Старое Ихсаново, ныне Чекмагушского района. Мин Аминев Урал, синең атайым Баймак района, әсәйем Әбиәлил районынан, ә үҙем Бөрйән башҡорты. Мин Бөрйән ырыу башҡортомон. Донъя хәбәрҙәренә күҙ һалайыҡ, Шәүрә. Замандаштарыбыҙға ниндәй асыштар, уңыштар юлдаш булды икән? Әйе, был минең яратып ҡараған рубрикаларымдың береһе. Сәләм ватандаштарға! Ҡаҙағстандағы Аҡбуҙат башҡорт этно-мәҙәни берекмәһе Нур-Султан ҡалаһының Ҡаҙағстан халҡы ассамблеяһы, Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың Ҡаҙағстандағы вәкиллектәре ярҙамы менән Башҡортостан Республикаһы көнөнә арналған йыйын 2021 сараһын ойошторҙо. Ырымбурҙың үҙәгендә урынлашҡан этно-ауылдар комплексында башҡорт тарихы һәм мәҙәниәте музейы эшләп килә. Был музейда башҡорттарҙың көнкүрешен сағылдырған уникаль әйберҙәр, шулай уҡ Башҡортостандың милли музейынан килтерелгән экспонаттар һаҡлана. Мәскәү метроһында алға Башҡортостан поезы йөрөй башланы. Өфөнөң 450 йыллығына арналған был поездың 10 вагонында боронғолоҡтан хәҙергеһенә тиклем Башҡортостан тарихы, Өфө һәм уның иҫтәлекле урындары, башҡорт халҡының мәҙәниәте һәм фольклоры, төбәктең тәбиғәте һәм туризмы, иҡтисад менән сәнәғәте күрһәтелгән. Башҡортостан үҙәк шашкалар клубы спортсыһы Айгөл Идрисова республика көнөндә Блиц дисциплинаһында халыҡара шашкалар буйынса Европа чемпионатында еңеү яуланы. Урал ағай, беҙ хәҙерге ваҡытта Силәбе өлкәһе республиканан ситтә ятҡан төбәк тиһәк тә, ҡасандыр Силәбе ерҙәре башҡорт иле биләмәһенә ҡараған икән дә. Әлбиттә, Шәүрә, шуны белмәйһеңме ни? Ниндәйҙер дөйөм һыҙаттарҙы беләйнем, әлбиттә. Әле бына ентекләп ҡарап сыҡтым да, башҡорт ере элек ни ҡәҙәре ҙур булыуына хайран ҡалдым. Эйе, хатта Силәбе ҡалаһының үҙе ҡара табын старшинаһы Тархан Таймас Шаимовтың ерләрендә һалынған. Силәбе ҡалаһы һәм өлкәһе биләмәләре әүәлдән башҡорт ерҙәре. Ысынлап та, был биләмәләр Бәкәтин, Ҡалмаҡ, Ҡатай, Һалйот, Терһәк, Табын, Әйле һәм тағы бер нисә башҡорт ҡәбиләләренең аҫаба ерҙәре булған. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы тарафынан өлкәлә үткәрелгән башҡорт мәҙәниәте һәм мәғрифәте көндәренә нәҡ ошо ырыуҙарҙың вәкилдәре йыйылды ла инде.
Мен Халютеруынан. Халютеруларым мында булган, Халютеруларым мында булган 22 авылы, хәзер 14 авыл калган безнең Кушак районында. Менің олы картатайым Абдулхаликов Гатятулла 45 ел буена Олег болысында старшина булып эшләгән. Оның бик күп документтары булган, медали за долгую службу, патша награждать иткән, шуннан Александр Үшінші менен оның төшкән фотографияла йөргәнне ул да югалды. Шул картнем белгәнстән ул әйберләр бөтә югалдылар. Һәр вакытта башкорт теленә балаларны укытабыз и укытырбыз дип ышанамын. Безнең бүре урта мәктәбе бик борынгы авыллардан исәпләнә. Башкорт теле укыту бер касанда тукталмаган. Силәбе өлкәһе башкортларының һөйләшү теле башкорт теленең көнсыгыш, куакан диалектына карай. Һүз әлбиттә ошо як халкының йерле һөйләшү телен, мәдәниятен һаклау турында барды. Местный диалект мине уйдайм инде ул безнең туган тел, ул безнең борынгы тел. Бу телдә һөйләшкәндә безнең карттайлар. И шулай дип беләм, что без ул телдә тоже шулай же яратканны тиешбез. Хактарга тиешбез шул телдә. Ул матур, бай тел. Силәбе башкортлар үзләре көчле башкортлар. Алар үрнәк була торган башкортлар. Безнең автономияны алган кешеләр. Силәбе калаһы борындан башкорт теленең иң көнсыгыштагы ныклы терәк пункты булган. Силәбе башкортлары Урал казактары менән бергә 1773 елгы крестьяннар хугышында, 1812 елгы Ватан хугышында, Совет социалистик Башкортстан республикасын оештыруда әүдем катнашкан. Менә бу кылыс инде 91 ел Коншак күленең кабатында тапканда, раскопка вакытында. Это менә ул сарматтарның кылысы булган иде. Мондай уктың баштары ята инде. Монда бик күп башкорт иҗтимагый оешмалары эшләп килә Силәбе өлкәһендә. Уларның ханы 12-нән ашу. Һәм уларның 12-һе менән дә мин активы һәм итәкчеләре менән осрашулар үткәрдем. Күбрәк һораудар Силәбе башкортларынан килә мәктәпләрдә һәм башка мәгариф оешмаларында башкорт телен тел буларак өйрәнү мәсьәләсе. Гомумән алганда Силәбе калаһында әлеге вакытта 5 мәктәптә башкорт теле һәм әдәбияты укытыла. Силәбе өлкәһе мәктәпләре менән Башкортстан Республикаһы Мәгариф министрлыгы арасында тыгыз эшлекле бәйләнешләр булдырылган. Аргаяш мәктәбенә Башкортстан бүләге, методик кулланмалар, интерактив такта, проектор экраны тапшырылды. Башкортстандың иң алдынгы укытучылары осталык дәресләре бирде. Башкорт теле дәресләрен заман саен оештыру, укытуда ханлы технологиялар, белем ал проектының методик әсбаптарын куллану турында һүз барды унда. Укытучылар үзләренең компьютерлары белән планшетларына килгәннәр һәм менә практик рәвештә ошо юлларын табып, нисек инергә, балаларны нисек уны оештыруга менә конкрет практик ярдәм оештыру максатына китек һәм без уга ирештек. Укытучылар йыелган, бик матур итеп эшләр бара. Башкортстан Республикаһында 11 инновацион мәктәп эшләп килә һәм 11 ошо мәктәптә күрше региондан 209 бала белем ала. Шулардан 93-ө безнең Силәбе өлкәһеннән. Әгәр дә башкорт телен, мәдәният тарихын белергә теләһәләр, Мир родного языка дигән безнең портал эшләп килә. Һәм монда Тауган ил илчеләре дигән бик яхшы проект бар. Һәр атна һайын безнең билдәле шәп укытучылар үзләренең дәресләре менән чыгыш яһайлар. Һәр кем кушылып безнең туган телдә өйрәнә ала. Дәресләр ханы кәмеһә лә башкорт теле әсә теле буларак күп мәктәпләрдә укытыла һәм киләсәктә балалар баксаларында ла был эште ныгыту турында һүз бара. Мисалга, Силәбе калаһын килтерергә мөмкин. Бу минем туган елым, бу минем туган илем. Аламы белеме. Беренче без кемгә кунакка барып килдек, Аргаш районына Дәрвиш балалар баксаһына. Шуларның рекомендациялары менән кулланып һәм шулай итеп эшләп киттек. Безгә Башкортстандан әлегә ебәрделәр методик кулланмалар, дәфтәрләр. Шулар менән акырындап эшләп киләбез. Планшет. Идем много со временем.
Шәүрә, беләһеңме, бер кешенең генә шәҗәрәһен төҙөүдән башланган эш тотош бер авылдың тарихын асырға ярдәм иткән. Ниндәй авыл инде ул? Нефтекама ҡалаһы яндағы Косёва ауылы. Хәтәр шәп өйме? Шәп инде, әлбиттә. Бына һеҙҙең шатланыуығыҙға ҡарағанда, әйтерһең унда бер баш алтын тапҡандар. Нисек ҡыуанмайһың инде, Шәүрә? Донъяла шундай ҡыҙыҡлы тарихи асыштар эшләнә. Бөгөнгө студия ҡунағы ла ана шундай ныҡышмал, энтузиаст тарихсыларҙың береһе ҡаршы алайыҡ. Светлана Фәнил ҡыҙы Хашимова, тыуған яҡты өйрәнеүсе, шәжәрәләр буйынса белгес. Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия институтын тамамлаған. Белеме буйынса француз теле уҡытыусыһы. Ғүмерен мәғариф өлкәһенә балалар тәрбиәләүгә бағышлай. Төрлө йылдарҙа тәрбиәсе, уҡытыусы, директор урынбаҫары һәм директор булып эшләй. Ҡыҙыҡһыныу өлкәһе — башҡорт халҡы тарихы, боронғо яҙмалар һәм шәжәрәләр. Башҡорт ырыуҙарының тарихы күп томлыҡ монографияһының 3 томында уның авторлығында бер нисә шәжәрә донъя күргән. Кәйефегеҙ нисек, Светлана Фәниловна? Әйбәт, Аллаға шөкөр. Мин Рәхмәт. мына мәҫәлән үҙем Өфөлә һәр ваҡыт яңауыл һөтө алырға тырышам. Һеҙ дә моғайын һөтләп сәйәсәһегеҙҙер, әйбәт? Һөтләп эшем дә, мин сөт алмайым. Кәжә тотабыҙ. Үзебеҙ кәжәне сауып, әле менә сепарат айыртып килдем әле Уфаға. Нисә кәзә тотаһығыҙ? Берәү генә булса да сөтө күп. Аллаға шөкөр. Әллә ҡымыҙ эшләйһегеҙме? Ҡымыҙ эшләргә былай юҡ. Туған ауылығыҙ Тартарҙың тарихы нисек? Унда ҡайһы ырыу башҡорттар йәшәй? Ул минең туған ауылым түгел, ул әнкәйенең туған ауылы Тартар. Ул Уран ырыуына ҡарай. 1812 йылының Ревизский сказкаларында минем ҡартәтәйем, йыраҡ ҡартәтәйем инде, Килти Ниязов, ул иң беренсе итеп язылған. 1812 йылда аңа 91 йәш булған. Оноғы була инде. Ул Тартарда главный булған сказка-податель, тамғасын ҡуя. Бүтін язғаннары дөрөс тиеп. Минем ҡартәтәм була инде, ул да Арыслан Мустафин. Ул ана шундай тамғасын ҡуйған. Ә бу Килти Ниязов, ул үзенең инеләре белән даже Пугачев восстаниесында ҡатнашҡан. Мин даже ана шул документында таптым. Әннән соң 1760 йылда Килти Ниязов икенче бер энесе белән инде Купчеда даже ҡатнашҡаннар инде, үзләренең шунда ҡул тамғаларын ҡуйғаннар. Ә үҙегеҙ ҡайһы яҡтан һуң? Ҡайҙа тыуып үҫтегеҙ? Мин үзем Свердловский өлкәсендә тыуҙым. Миңа 6 йәштә без туған Башҡортостанға ҡайтҡанбыҙ инде. Әткәй минем Йылан ырыуынан, Илешнеке, әнкәй Тартардан инде. Интернетта һеҙҙе иң күп һәм иң төплө шәжәрә төҙөүселәрҙең береһе тиҙәр бит. Шулайҙыр инде интернетҡа яҙғас. Бик күп шәжәрәләр төҙөдөм инде. Мин архив шығанаҡларына таянып төҙөйөм. Шулай документальный булсын тиеп инде. Барлығы нисә шәжәрә төҙөнөгөҙ? 30-40 ҡына бардыр инде алай. Күп төҙөдөм. Ә бына үҙегеҙҙең шәжәрәгеҙҙе төҙөнөгөҙмө һуң? Төзөдөм. Менә шул әнкәй яғынан инде, Уран ырыуынан 18 буынны шәжәрә шул документально доказанныйлар инде. Әткәй яғынан әле тоткарлыклар булды инде, таба алмадым мин, нигә барып чыга алмадым. Әткәй яғынан әле нигә 9 гына буын булды. Но шулай да уже 200 кеше теркәдек инде. Һеҙҙең ауылдаштарығыҙ белеүемсә Тартар тигән төркөмдә булдырған бит. Дуҫтары күпме Тартарҙа? Тартар безнең бәләкәй генә авыл ул. Нигә дуҫлары күп төркөмнең. 1-200-гә яҡын дуҫлары. Без әле менә яз көне Уран ырыуы тигән төркөмдә төзөдөк. Светлана ханым, ә бына архивтарда суҡынғанда, эҙләнгәндә үҙегеҙҙең яҡындарығыҙ, кешеләр хаҡында ниндәй яңылыҡтар астығыҙ? Мин Ғайнан Әмәринең шәжәрәсен төзөргә булдым. Ул безнең яҡташ бит инде, Навартауыл дигән ауылдан. 2018 йылда Азат Ярмуллинның китабы чыҡты. Ана шул Азатның китабында Халим Амиров турында язылған инде. И аның отчествосы Насретдинович дип язылғаш, мин ана шул Насретдинны эзләп, менә килеп чыктым инде. Ғайнан Әмири белән алар туган булдылар. Ғайнан Әмиринең ҡартәтәсе белән Халим Амировның әтәсе бер туганнар. Ана шул шәжәрәне төзөгәндә бер документка юлыҡтым. 1756 йылда аны Мишәр мулласы Батырша Али императрица Елизаветаға доношение язған. И шул доношениеда
Менә урта авыллар турында язган инде. И ул не килгән урта авылга инде, шул мулланы шакырганнар инде по делам наследства шакырганнар инде. Султык исемле булган инде старшина, шуның наследствосын бүләргә. Старшина Султык та бу Гайнана Мирларның, шул Халима Мировларның туганнары булып чыкты. Тагын бер әйбәт мәгълүмат, шунда язган инде шул Елизаветага нигә Батырша Али. Башкиры наши вот лесной стороны, они воинственные и очень смелые лучники тиелгән инде, из лука стреляют дип. Тагын бар инде уларда мәгълүматлар. Шаңгыда бик әйбәт йөргәннәр. Ана шулай итеп табыла. Тагыла кемдер кайдан мөрәҗәгать итәләр һезгә? Шунысы куанычлы. Яшьләр нигә? Ир егетләр менә нигә кызыксыналар. Санкт-Петербургдан, Москвадан, Уренгойдан, хатта Украинадан да таптылар, даже Германиядан да эзләп таптылар. Каян белдегез соң мине дигәнемдә? Мин ролик карадым ди, шул ролик карадым да ди, и ВКонтакте эзләп тапкан инде мине. Светлана ханым, буны һеҙҙең Тартар ауылы бит инде. Гомумән шул як башҡорттары үҙҙәренең тарихын, башҡортлығын белеп йәшәнеләрме? Элек белмәйләр. Менә бу интернетларда күп мәгълүматлар була башлагач инде. Ана шул ревизский сказкаларын тапкач, мин әйттем инде менә үзебезнең шул авылдашларга инде. Менә безне шул ревизский сказкаларга башкирсы дип язганнар. Шулай булгач без башкортбыз дип. Светлана Фәнил кызы, йөкмәткәле кызыклы әңгәмәгә өсөн бик ҙур рәхмәт һеҙгә. Бөтөн башҡорттар исеменән һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Үзегеҙгә рәхмәт шаҡырғанығыҙға. Һеҙ социаль селтәрҙәрҙең дә әүҙем ҡулланыусыһы бит инде. Беҙҙең флешмобҡа ла ҡушылырһығыҙ бит. Мин әткәй яғынан йылан ырыуы башҡорты, әнкәй яғынан уран ырыуы башҡорты. Шулай булғаш, икеләтә башҡортмын. Яҡшы. Һәм тапшырыуыбыҙҙың матур йолаһы селфи. Әйҙәгеҙ. Урал ағай, абына беҙҙең егет ҡыҙҙар бик ҡыйыу ғына тик-токты ла яулай килә. Төрки телле халыҡтар айырыуса ярата беҙҙең башҡорт тик-токерҙарын. Аңламайым. Ниңә шулай беҙҙең йәштәр юҡ бар менән була ул? Ниңә юҡ бар булһын тей? Был заман күренеше. Унан ситтә ҡалырға ярамай. Беҙҙең егет ҡыҙҙар шәп роликтар һала. Йөҙ ҡыҙартырлыҡ түгел. Ярай улайһа, үҙҙәре башҡорт телендә беләме һуң? Әлбиттә, бына мәсәлән Рәлиә Королек Яһудина матур ғына алып бара. Үҙенең ҡулыла оста милли колоритлы биҙәүестәр эшләй. Әйҙә, үҙе менән танышайыҡ. Сәлам, минем исемем Рәлиә Королек, һәм мин 2 малай әсәһе, тәҗрибәле әсә буларак, һеҙҙе нисек итеп балаларҙы илатмаҫлыҡ итеп, балалар баҡсаһында ҡалдырырға өйрәтәм. Мин хәҙер киләм, яраймы? Хәҙер 5 минуттан киләм, яраймы? Һин бында рәхәтләнеп уйнарһың, ә мин өйҙә рәхәтләнеп ят. Хәҙер попробуй только илап ҡына ҡара. Көнө буйына һиңә имешләрем икән. Кискен гел балам. Улым, мин хәҙер эшкә барам, ә һин шунда булып торырһың, яраймы? Йоҡонан торғас, мин һине иртәрәк килеп алырмын. Балаларҙы башҡортса һөйләшеү рухҡа өйрәтәм тип нисектер тырышып бер нимәлә эшләмәйем. Үҙеңдең өлгөң менән күрһәтәң инде. Һин үҙең башҡортса һөйләшһәң, балалар да башҡортса һөйләшә. Мин башҡорт тиһәң, улар да шул башҡорт рухы менән үҫәләр. Ой, балади, шәп балай. Белемем буйынса мин информатика уҡытыусы һәм инглиз теле уҡытыусыһы. Мәктәптә эшләнем декрет ялына тиклем 2 йыл. Булмышым менән мин бик ижади кеше, шуға үҙемде белем буйынса ғына ҡарамайым инде. Мин күберәк ижад яҡлы кеше. Традицион селтәрде көн һайын тағып йөрөп булмай. Әлбиттә тәнҡит ишетергә тура килде. Беҙҙең үҙебеҙҙең биҙәүестәргә оҡшамаған, әллә нимәләр уйлап сығараһығыҙ дип. Бының мин риза түгелмен. Минең мына биҙәүестәремде алып ҡарағанда, мына аксессуар итеп ҡулланырға була. Ул бер йәһәттән ныҡ ҙур булмаһа ла, нисектер мына бәләкәсерәк размеры менән.
күп яктан ота минеңсә. Уны менә эшкә лә тагырга була, булай да театрга сыгып, тагып сыгып йөрергә була бит инде. Ул менә Кытай видеостәреннән арынып, безнең башкорт милли булмышын күрһәткән видеостәр булдырырга теләк менән туды инде. Орнаменттарга килгәндә, бәләкәйдән күреп үткән орнаменттарды кулланып эшләйне, менә башкорт орнаменттары дигән һәммәгәрәк битендә. Вакыт үтү менән төшенсәләр нимә аңлаткан турында уйлай башланам һәм бер көслегенә тәнкыйтькә лә туры килдем. Бу һинең башкорт орнаменты түгел дип әйткәндән уйлана башланам, мәгънәләрен эзләй башланам, китаптар укый башланам. Монда ябылмаган йөрәк орнаменты, ул башкортларда әсәй, катын-кыз бәхете дигән мәгънәне алып бара. Шундай орнамент әсәйләргә, катын-кызларга кагышлы итеп эшләнем шундай алканы. Яңыракта мин зур бер хыгымта яһаным үдем өчен. Үзеңнең энергияңнан бүлешмәенсә башка кешенән энергияны алып булмай һәм шул сираттан мин катын-кызларга төрле осталык дәресләре күрһәтәйнем. Кайһылар вакытка мин туктап калгайным, хәзер шуларда яңартырга дигән уй бар. Хәзер инде менә бәйләү буенча гына түгел, менә шулай эпоксид тасмала буенча ла бүлешкем килә сердәр менән. Яй үтеп китте бит инде, бөтә тирә-якта сәскәләр, үләндәр йоклай, шуларның матур төстәрен, буяуларын хаклап калдырып, кыш көнне яй һулышы итеп исләп алырга мөмкин бит инде. Кул эшен эшләгән вакытта катын-кыз энергетик яктан мына байый, ул мына катын-кыз энергияһы бит инде. Мин үземә дип алып әйткәндә, кул эшләрен эшләгән вакытта мин үзем тулыланам, кәефем күтәрелә, бер яктан тынысланам, икенче яктан илһамланам. Гомере озын азгын елдең. Килә, кона һәм юк була. Илем тимәй, өем тимәй, ул һәр ердә бердәй хуҗа һәм һәр ердә бердәй үгәй. Бәхет, мине ташлап китмә, шул бисара елдәй итмә. Шәүрә рухлыгына түгел, бигрәк хисле икәнһең. Әй уралагай, һезгә yetib булмай инде. Һәр һүзгә һездән я шигырь, я йөрәдер. Рәшит Назар бик дөрес әйткән. Илһеҙ, телһеҙ, туған йортһыҙ булмайыҡ милләттәштәр. Һау булығыҙ, көндәрегеҙ имен, күңелдәрегеҙ бөтөн булһын. Хушығыҙ.